sama. Sa hirap at ginhawa, sa lungkot at saya. Salamat, salamat, salamat sa RPN. Nang ako'y makilala, sikat sa buong madla. Sanggipang karangalan, sa lahat bahagi ka. Ngayon, ngayon ka nakita, ilubog nang lumipas. At bawat ngayon at bukas, nakabukid hanggang wakas. Salamat, salamat, salamat sa pagkakataon na makapiling, makabalikan, maging bahagi ng mundo. RPN Provincial Stations, DZBS Baguio, DYKB Bacolod, DXXX Zamboanga, DXKO Cagayan de Oro, DXDX General Santos, DYKC Cebu, DZKI Iriga, DXKD Dipolog, DXKS Surigao, DXKP Pagadian, DXKT Davao, at DZRL Batac. RPN Provincial Stations. RPN, Radio Philippines Network, Radyo Ronda, DZKI Iriga, member, Kapisanan ng mga Broadcaster ng Pilipinas. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. An oras na yan, hatod saindo ni Mister Julio Victor Marlo Sigera, President, Sigera Technological Colleges, Iriga City. Para sa edukasyon de kalidad, Sigera Technological Colleges. Manoy Wilbert Wisely po, bumabati sa inyong lahat ng isang maligayang Pasko at masaganang bagong taon. Patuloy ko pong ipaglalaban, gamot mo, sagot ko. Muli, ito po si Manoy Wilbert Wisely. Yourself and your loved ones. Come to Secret Blend Salon and Ayurveda Spa. Take advantage of our special promo packages and choose any of the following services: haircut, hair rebond, hot oil, hair spa, hair mask, ionic hair treatment, cellophane, hair perming, hair color, manicure with polish, pedicure with polish, oriental whitening hand spa with manicure, oriental whitening foot spa with pedicure, keratin therapy, hot stones massage, tulasi, whole body massage, gel polish, and facial treatment. Book your appointment today. Come and visit us at Secret Blend Salon and Ayurveda Spa. Main spa is located at LSB Building in front of Landmark Iriga, Gonzales Street, San Francisco, Iriga City. Opens daily, 9 a.m. to 7 p.m., Monday to Sunday. For reservation, text or call 0938 652 4510 or call 299-7133. Secret Blend Salon and Ayurveda Spa. Nakagat ika sa ayam? I-Rabvax mo na yan. Nakalmot ika kaupos? I-Rabvax mo na yan. Magpabakuna na sa Rabvax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. 7 years na po sindang pinagkakatiwalaan sa healthcare services. Agko sira reliable professionals. Barato asin dekalidad na bakuna. Ligtas, probado, asin asertado. Alagang Rabvax yan. Rabvax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. Bakunang angat, serbisyong dapat, sa presyong abot kaya at matapat. Rabvax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. An active anti-rabies vaccine, 699 sana. Ang booster, pre-exposure, senior asin PWD, 499 sana. Agko man sira flu vaccine, pneumonia vaccine, asin iba pa. Kaya mayang na. Sadi na kita sa Rabvax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. Baoy na sa 0967 152 0610 o bumisita sa Rabvax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic sa Alfelor Street, San Miguel, Iriga City, sa taas sana ka Law Office Office ni Attorney Ferdinandinho Arani Sayusan. Ngunyan na Kapaskuhan, sa tahaw kan satong kaogmahan, dai ta man lugod malingawan ang tunay na diwa kan Pasko, iyo ang pag-abot kan satuyang Kagurangnan bilang sarong omboy sa sabsabad. Pinapagiromdom ang pagiging mapagkumbaba sagkod mapagpasalamat sa gabos na biyayang naresibi sa patapos nang taon. Sa ngaran kan University of Northeastern Philippines asin bilog na pamilya Alfilor sa Iriga City, ini po si Attorney Pichi Alfilor, nagpapaabot nin maogmang Pasko asin mauswag na bagong taon. An RPN DZKI 1332 kilohertz Radyo Ronda, Iriga City, nakikisumaro sa pagselebrar nin Kapaskuhan ngunyan na taon na 2024, na iyo an kamundagan kan satuyang Amang si Jesu-Cristo, na magdanay man lugod an pagkamoot, pagkasararo, asin kaogmahan sa enterong kinaban. Uya an samuyang mga sponsors: Christine O. Martinez, Dublin, Ireland; Kevin Anthony O. Martinez, Dublin, Ireland; Mr. and Mrs. Rodrigo and Editha O. Martinez and family, San Nicolas, Iriga City. Diyos mabalos saindo gabos. Merry Christmas and a bountiful New Year. This Sunday Mass is being brought to you live through the facilities of RPN DZKI Iriga, direct from Our Lady of Fatima Parish and Shrine, San Isidro, Iriga City. For glory to our Lord Almighty, for His divine grace, mercy, and protection for us, through the intercession of Our Lady of Peñafrancia, offered by the following Mass sponsors: Captain and Mrs. Ramon and Luz Espacia, Santa Elena Baras, Nabua, Camarines Sur; Mr. and Mrs. Larry and Helen Stein of Nero, Nevada, USA; Gia's Cafe, cozy Italian-inspired cafe that serves coffee, pasta, and gelato, and home of the original Gelato Gia, located at Apo Drive, Naga City. Batikan Band and RV Tech, owned and managed by Honorable Batik Ricafrente, Barangay Kagawad Lourdes Young, Nabua, Camarines Sur. Erwin J. Villano, Local Government Operations Officer 5, OIC, MLGOO, Nabua, Camarines Sur. Mr. and Mrs. Junjun and Jocelyn Quiapo and family of USA. FX Lights and Sound, owned and managed by Johnny Escuro, Santiago Old, Nabua, Camarines Sur. Mr. and Mrs. Andrew and Tita Celebrado and family, Nabua, Camarines Sur. Mr. and Mrs. Peter Longasa and family, Nabua, Camarines Sur. And Reverend Father Dan Aguilar, Parish Priest, Our Lady of Fatima Parish and Shrine, San Isidro, Iriga City. To our valued Mass sponsors, may the perpetual protection and eternal blessings of the Lord be with us now and ever. Ang inyong lingkod, Regional Director Rudy Albornoz, kasama ang buong DOH Bicol CHD family ay naghahangad ng isang ligtas at malusog na pagsalubong sa bagong taon. Ilayo ang sarili at mga mahal sa buhay sa pinsala at aksidente mula sa paggamit ng paputok. Gumamit ng alternatibong paraan ng pag-iingay tulad ng toroto, tambol, lata, kaldero o manood ng community fireworks display para iwas paputok. Gawing ligtas ang bagong taon dahil sa bagong Pilipinas, bawat buhay ay mahalaga. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Isa sa mga dahilan kung bakit nabubuo ang katarata at glaucoma ay dahil sobrang pagbabad sa araw. Nagdudulot ito ng pinsala sa mata. Sa iBerry, protektado ka para maiwasan ang pagkaroon ng katarata, glaucoma, mga alapaap sa mata, at malabo na paningin. Ako po ay si Rinaldo, meron po akong katarata. So nag-alala po ako, natakot dahil sa problema ng mata ko. Narinig ko po yung iBerry, sinubukan ko po at maganda po ang naging resulta. Madalas kasi ang pamumula ng mata ko sobrang kati. Dahil sa iBerry, naibsan po yung kati at nawala yung pamumula. So lifetime ko na po siyang gagamitin. Ang iBerry ay mabibili sa Mercury Drug at sa inyong suking botika. Ginhawa sa inyong mga mata sa presyong pangkaibigan, 17 pesos sa isang kapsul. Charm Fab Gold, bangong makabloom sa charm. Walang amoy kulob, kahit sampay sa loob. Charm Fabric Conditioner with Bloom Fresh Technology. May antibacterial na at ka-bloom sa bango ang damit. Charm Fab Gold, bangong makabloom sa charm. Walang amoy kulob, kahit sampay sa loob. Bangong makabloom sa charm. Charm Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS. Goodbye dumi't mantsa. Hello, Pride Bar Blue. Isang labanan yan. Pride Bar Blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumi't mantsa, pero di masakit sa kamay. Goodbye dumi't mantsa. Hello, Pride Bar Blue. Isang labanan yan. As tested on cotton and polycotton. Sa mantsa, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine bilib sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mantsa, chocolate, putik, libag? Kaya yan ng Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumi't mantsa. Easy-easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is Pride. All you need is Pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, ikaw ba'y sigurado? Ikaw ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Labanan pati virus, i-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan an 99.9% of bacteria and virus tested. Tubod an mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS. Hale sa number one Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo! Smart! Smart Dishwashing Paste ko! Smart! Pritong ulam na masebo, plato o kaldero. Smart! Tanggaling for everyday. Arog kayan, pag Smart ang dishwashing paste, may double tanggaling formula. Tanggal galing ang sebo, asin bakterya. Pahid para walang bahid, linis fantastic sa metal at plastic. Number one ko to. Tanggaling-galing mo, Smart Dishwashing Paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang. Unique toothpaste for brushing every after kumain. Dahil ang Unique Toothpaste may Max Protect Formula. Ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protektado with Unique Toothpaste Maximum Fluoride Protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified, world-class quality. ACS. Boom Papaya, White Rose Papaya, yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka in 7 days, oh yeah, yeah. White Rose Papaya. New White Rose Papaya. Igwa nin double whitening kan papaya extract asin vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Boom, puti ka, White Rose Papaya, yeah, yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Mga karonda, madangog na sa programang Bareta asin Platika ni Barasena Maconsuelo. Talagang talagang kakaiba. Bareta asin Platika ni Philip Baracena. Bareta asin Platika ni Philip Baracena. Ohoy! Kidney Care time! Sir, ano pong masasabi niyo sa Kidney Care? Hala ay, bilang inhenyero, napaka-busy ko sa trabaho. Aha. Sa pagod ko minsan, tumaas BP ko. Sumasakit na aking tagiliran, nahihirapan ako umihi, naisipan kong mag-Kidney Care. Okay, so kumusta naman kayo ngayon? May naitulong po ba ang Kidney Care? Magandang pakiramdam ko, maayos na pag-ihi ko dahil sa Kidney Care. Salamat sa Kidney Care! You care? We care! Kidney Care! Charm Fab Gold, bangong kumakabloom sa Charm. Walang amoy kulob, kahit sampay sa laog. Charm Fabric Conditioner with Bloom Fresh Technology. May antibacterial na at ka-bloom sa bango ang damit. Charm Fab Gold, bangong kumakabloom sa Charm. Walang amoy kulob, kahit sampay sa laog. Bangong kumakabloom sa Charm. Charm Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS. Goodbye dumi't mantsa. Hello, Pride Bar Blue. Isang labanan yan. Pride Bar Blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumi't mantsa, pero di masakit sa kamay. Goodbye dumi't mantsa. Hello, Pride Bar Blue. Isang labanan yan. As tested on cotton and polycotton. Sa mantsa, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine bilib sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mantsa, chocolate, putik, libag? Kaya yan ng Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumi't mantsa. Easy-easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is Pride. All you need is Pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, ikaw ba'y sigurado? Ikaw ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Labanan pati virus, i-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan an 99.9% of bacteria and virus tested. Tubod an mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS. Hale sa number one Smart dishwashing paste. Tanggaling-galing mo! Smart! Smart dishwashing paste ko. Smart! Pritong ulam na masebo, plato o kaldero. Smart! Tanggaling for everyday. Arog kayan, pag Smart ang dishwashing paste, may double tanggaling formula. Tanggal galing ang sebo asin bakterya. Pahid para walang bahid, linis fantastic sa metal at plastic. Number one ko to. Tanggaling-galing mo, Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart dishwashing paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang. Unique toothpaste for brushing every after kumain. Dahil ang Unique Toothpaste may Max Protect Formula. Ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique Toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Unique! Max Alaga, Max Protektado with Unique Toothpaste Maximum Fluoride Protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified, world-class quality. ACS. Boom Papaya, White Rose Papaya, yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka in 7 days, oh yeah, yeah. White Rose Papaya. New White Rose Papaya. Igwa nin double whitening kan papaya extract asin vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Boom, puti ka, White Rose Papaya, yeah, yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Problema an sasakyan mo? Kulog payo na, kulog bulsa pa! Pero don't worry, amigo, sa Maximus Auto Care Center, an auto mo ayos tolos. An Maximus Auto Care Center may computerized car diagnostics and scanning, mechanical services, body repair, electrical, battery charging, car aircon specialist. Asin nag-aako man sinda nin preventive maintenance services para sa gabos na klase nin behikulo, kabali an fire truck. I-contact lang an Maximus Auto Care Center sa Nabua Balatan Road, Zone 1, Sitio Abaca, San Antonio, Ogbon, Nabua, Camarines Sur, sa 054-884-6509, 0915-096-1993, o sa 0960-563-9766. Email address, maximusautocc@gmail.com. FB page, Maximus Auto Care Center. Hanapon lang si Mister Joseph Sim, Chief Mechanic, Maximus Auto Care Center. Maximus Auto Care Center, open from Monday to Saturday, 8 a.m. to 5 p.m. Maximus Auto Care Center is PhilGEPS registered. My idea of a perfect Christmas. May the closeness of friends, the comfort of home, and the unity of our nation renew your spirit this festive season. Merry Christmas and a bountiful New Year to one and all. This Christmas message is being brought to us by the following sponsors. Honorable Salvio Fortuno Jr., Vice Governor, Province of Camarines Sur. Eagle Regino S. Revina Jr., National Protocol Officer and Regional Vice Governor, Eagle Year 2024, incoming Regional Governor, Eagle Year 2025, Bicol Eagles Region, the Fraternal Order of Eagles, Philippine Eagles. Iriga City Councilor Jesse Revilla Bonite Jr. and family, Engineer Aris Hermoso, Chief Quality Assurance Section and District Public Information Officer, DPWH Camarines Sur, 5th District Engineering Office, Santa Teresita, Baao, Camarines Sur. Ma'am Jinky Annie Villarreal and family, husband Danilo I. Villarreal and son Daniel A. Villarreal of DepEd Regional Office Number 5, Rawis, Legazpi City. Engineer Wilfredo O. Bucsit, General Manager, Casureco 3, San Isidro, Iriga City. Mr. and Mrs. Leo Dato and family of San Jose, Iriga City. Barangay Kagawad Eugene Martinez Bagapuro and family of San Nicolas, Iriga City. Mr. and Mrs. Leo B. Sarmiento and family of Santo Domingo, Iriga City. Ma'am Miyam Ibarreta Orbeta Saavedra and her sons, AC, Wowie, and baby Daniel of San Vicente Sur, Iriga City. Ma'am Sol Monge Serdan and family of San Agustin, Iriga City. Dr. Jess and Ma'am Christina Naldo of Super Life STC 30. Mr. and Mrs. Gail Sanderson Brown of Emerald Street, Zone 1, San Nicolas, Iriga City. Former Mayor Margie Moran Aguinillo and family of Santa Clara, Buhi, Camarines Sur, and Buracan Sariles, located at PNR Site, San Francisco, Iriga City, owned and managed by Miss Joanne Marie G. Vera in Jane C. Foods, Stall number 37, Iriga City Public Market, owned and managed by Mrs. Jane G. Vera. My idea of a perfect Christmas is spending it with Merry Christmas to one and all. Greetings coming from Honorable Vincent Boyet Nagrampa, Punong Barangay San Vicente Sur, Iriga City. Architect Sopronio Sunny B. Maestrado, San Roque, Iriga City. Jose Manrique Oralio, San Isidro, Iriga City. Jerry Navarez, Chief Land Transportation Office, Ligao City, Albay. Mr. and Mrs. Amormio R. Agaw and family, San Agustin, Iriga City. Naking's Pole Water Refilling Station, Zone 2 National Highway, and front San Isidro Elementary School, Iriga City. Owned and managed by Ani Barasina and Puli Bagapuro. Mag-alay ng panalangin. Maogma tang sabaton an pag-abot kan satuyang Kagurangnan. Anoman an kadifisilan na satong inagihan, perming magsarig sa mahal na Kaglalang. Pamaskong mensahe hali sa minasunod. Retired Police Brigadier General Jerry Fornalisa Villaris and family, Nabua, Camarines Sur. retired Police Brigadier General Elmer Mora and family. Camarines Sur Police Provincial Office, Police Colonel Virgilio Olalia Jr., Provincial Director. Honorable Judge Timoteo Panga Jr., RTC Branch 59 and Branch 60, Iriga City. Attorney Maharlika Ramon Waferina II, City Administrator, LGU, Iriga City. Nabua Municipal Police Station, Nabua, Camarines Sur, Police Lieutenant Colonel Lidil Forahil, Officer in Charge. Borromeo Law Office, San Isidro, Iriga City, care of Attorney Rico Borromeo. Mr. Carlo Batalla, former board member, Camarines Sur. Police Lieutenant Anora Silva Ortega, Operation Officer, Nabua Municipal Police Station, Nabua, Camarines Sur. Honorable Rodolfo Pong Ramos, Municipal Councilor, Bato, Camarines Sur. Bureau of Fire Protection, Iriga City Fire Station, headed by Fire Chief Inspector Junjen Novela, City Fire Marshal. SFO 4, Dexter Prades, Officer in Charge, Nabua Fire Station, Nabua, Camarines Sur. Police Colonel Ruben Dalit Padua Jr., Philippine National Police Academy, Silang, Cavite. Pasacao Municipal Police Station, Pasacao, Camarines Sur, headed by Police Major Andrew Alcomendas, Officer in Charge. Intel Operatives of Nabua Municipal Police Station, PSMS Salvador Ampungan Jr. and family, Santo Domingo, Iriga City. Iriga City Police Station, Intel Operatives, retired Fire Senior Superintendent Lorenzo Reliosa Jr. and family, Iriga City. Fire Inspector Geoffrey M. Barasina, Acting Municipal Fire Marshal, Bureau of Fire Protection, Baao, Camarines Sur. Honorable J.M. Amoroso Grimaldo, City Councilor, Iriga City. Punong Barangay Eduardo D. Maywat and family, Perpetual Health, Iriga City. Eva Wogan and family, Santo Domingo, Iriga City. Mr. and Mrs. Roger and Lilibet Bagalaksa and family, San Francisco, Iriga City. Emmanuel Altesa and family, Santiago, Iriga City. Emilio Theo V. Dimabayaw, San Isidro, Iriga City. And Mr. and Mrs. Mark Roger and Julie Ann Enriquez and family, San Francisco, Nabua, Camarines Sur. Merry Christmas and a prosperous New Year! Merry Christmas! Wishing your holiday season be filled with sparkles of joy and love. Merry Christmas to you and your family. Christmas message from Ngo and Sons Trading, San Roque, Iriga City. Masuso Spring Resort, Pool 2, San Isidro, Iriga City, owned and managed by Boboy and Milet Robles Moralio. Iriga Shell House. JT Reyes Salon, San Nicolas, Iriga City, care of George Reyes. Zion Castle Hotel and Reception Hall, San Isidro, Iriga City, care of City Councilor Melnan Daday Robles Moralio. Iriga Joe Hardware and Auto Supply, San Miguel, Iriga City. Hoop Life Sports Apparel, San Isidro, Iriga City, care of Anjo and Cindy Robles Moralio. Iriga Metal Forming, San Jose, Iriga City. Egay Catering Service, San Nicolas, Iriga City, care of Egay Singh. AMC Calleja Upholstery Supply and Repair Shop, San Miguel, Iriga City, care of Engineer and Mrs. Antonio Maria Calleja. Multi-Brand Distributor, San Roque, Iriga City, care of Richard Bonacqua. All-in-One Convenience Store, Grocery and Payment Center in front of Iriga Central School, San Nicolas, Iriga City. They also sell milk tea, fruit soda, iced coffee, and student meal at very affordable prices. VetZone Animal Clinic, door number 3, Benito Ngo Building, Maharlika Highway, San Nicolas, Iriga City. Mr. and Mrs. Renel and Catherine Ibarreta Capalos, Santo Domingo, Iriga City. Janet Hapa Ibuenga, Branch Head, SSS, Iriga City. Miss Maridel Verosa, Head, Office of the City Social Welfare and Development, Iriga City. City Disaster Risk Reduction and Management Office, Iriga City, care of Jas Botor. City Budget Office, Iriga City, care of Mrs. Marlene Velasquez Portella, City Budget Officer. Mr. and Mrs. Salvador and Arlene Espares and family, San Roque Poblacion, Nabua, Camarines Sur. Mrs. Cristel Villa and family, San Nicolas, Iriga City. Office of the City Engineer, Iriga City, care of Engineer Eddie Belmonte. Architect and Mrs. John Christian D. Maywa, San Nicolas, Iriga City. Engineer Chito D. Veridico and family, Santiago Yang, Nabua, Camarines Sur. Mr. Prashis Singh and Engineer Roger Surilla Dasa, licensed civil engineer, real estate broker and real estate appraiser, San Jose, Nabua, Camarines Sur. Cellphone numbers, 0998-990-5521. Merry Christmas and a bountiful New Year! An simbolo nin Pasko bako sanang mga materyal na regalo, kundi an pagresibi kan satuyang paratubos, pagheras kan mga biyaya asin pagpapatawad. Sarong mensahe hale sa mga minasunod. Superlab STC30 Stem Cell Therapy. Distributors, Dr. Jess and Ma'am Christina Naldo, Dan and Sonia Lau, Don Nohara, Wayna Co, Ray and Sweetie Rusin, Marites Naldo, and Ariel Abanio, Ma'am Rodora Velasco Montañez and family of Del Rosario, Banao, Iriga City. Honorable Roben Biaris, Third Municipal Councilor, Nabua, Camarines Sur. Attorney and Mrs. Leo Arnel Caayaw and family, San Isidro, Iriga City. Naed Berinia, number 581-560, Zone 5, Fatima Salvacion, Iriga City, Camarines Sur. Marieta A. Nacario, Population Program Officer 4, Population Office, Iriga City, Zone 2, Santa Cruz Sur, Iriga City. Sa saindo po gabos, Merry Christmas and a Happy New Year. I hope he won't